Days? گەلی ئێمە بێگومان هەڵەبجەی هەیە، ئەنفالی هەیە، معاناتی هەیە، زەحمەتی زۆری دیوە لە عێراق. Bizim milletimiz Kürt milleti Irak'ta Halepçe gibi Enfal ve kimyasal sorunlarla karşı karşıya olmuş geçmişte. و لە دوای ڕووخانی ڕژێمیشەوە ئاواتمان ئەوە بوو کە ئەو مەسەلانە چارەسەر بکرێت، بەڵام بەداخەوە مەشاکلی تر هاتە پێش، داعش پەیا بوو، شەڕی تائیفی دروست بوو، گیروگرفت زۆر بوو. Saddam yıkıldıktan sonra umduk ki bu sorunlar çözülecek ama maalesef yeni yeni sorunlarla bir araya geldik. DAEŞ gibi, Taifi sorunlarla gibi. بێگومان معانات و زەحمەتەکانی گەلانی مەنتقەکە زۆرە، بەگشتی ناوچەکە ئەکوڵێ لە معانات و قەیرانە، خەڵکی ئێمەش بەشێکە لەو وەزعە. Tabii bölgemiz sorunlarla adeta kaynıyor. Bizim milletimiz, bizim halkımız da bu sorunların içindedir. ئەوەی کە ئێمە وەکو حیزبی ئێمە ئیهتیماماتی پەروەردەی ئینسانی هەیە، خزمەت بە ئینسان، بە عەقڵی ئینسان، بە ڕوحی ئینسان، بە شوناس و ئەخلاقی ئینسانەکان هەدەفمان. Bizim parti olarak amacımız insanların akılları, insanların ruhları, insanların ahlaklarına hizmet etmektir. مشارەکەی سیاسیشمان هەیە، بە عادەتەن هەوراز و نشێوی هەیە، جاروبار زیاد و کەم. ئاخر جار ئێستا بازە پاشەکشێ دروست بووە لە حزوورمانە لە پەرلەمان، بەڵام هەر بەشدارین لە پەرلەمان، لە حکوومەت بەشدار نابێت. Siyasi çalışmalarımız 1994'ten bu yana bulunmaktadır. En son katılmış olduğumuz seçimde de katıldık. Hükümete girmeyeceğiz ama seçime katıldık. بەڵام من خاڵێکی دڵخۆشکەر هەیە کە حیزبی ئێمە حیزبی ناوچەیەک نییە و حیزبێکی تەعەسوبی و بڵێن قەومچێتی ناکە، ئەوەی کە سەنتەری ئێمە ئینسانە و ئیمانە. Güzel bir nokta var burada. Biz partimizde ne milliyetçilik ne bölgecilik yapmıyoruz. Bizim almış olduğumuz merkez ümmet merkezidir. ئێمە ئەمانەوێ گەلی خۆمان خۆشەوێ، بەڵام ئەمانەوێ ڕزگاری بێ لە دەستی ئەو نەخۆشیانەی کە پێوە ئەناڵێ. Biz milletimizi seviyoruz. Aynı zamanda da istiyoruz ki o içinde olduğu sıkıntı ve sorunlardan kurtulsun. گرفتی ناوچەگەری، گرفتی تەعەسوبی ڕەگەز پەرستی، گرفتی تائیفیەت، ئەمانە گرفتی مەنتقەکەن، نەخۆشیەکانی مەنتقەکەن. Bölgecilik ve milliyetçilik aynı zamanda da taifiyet bölgemizdeki sorunların bir tanesi. بۆیە ئێمە بە بۆچوونی خۆمان کوردایەتیەکەین، بە تێگەشتنی خۆمان سوننیگەراییەکەین، بە تێگەشتنی خۆمان خزمەت بە میللەتی خۆمانەکەین. Biz kendimize ait bir Kürtçülük, kendimize ait bir sünniyetçilik, kendimize ait bir hizmet tarzımız vardır. ئێمە ئێستا ئەم جاری ئەخیرە یەکەم دەرچووین لە هەڵەبجە، لایەنی یەکەم بووین. En son seçimde لە دهۆک دووهەم بووین، لەگەڵ ئەوە پێنج کورسیمان هەیە. Biz en son seçimde Halepçe şehrinde birinci parti idik. Dohok ilinde ikinci parti olmamıza rağmen 5 tane vekil çıkartabildik. ئەوەی مەبەستمانە ئێمە دڵمان بەوە خۆشە کە لە هەموو ناوچەکان حزوورمان هەیە و هیچ گەلێک و پێکهاتەیەکی مکەوینێکی ئەو ساحەیە لە عێراق و لە کوردستان لەگەڵ ئێمە ناتەبایی نییە، ئەگەر مەسیحیە، ئەگەر تورکمانە، ئەگەر شیعەیە، ئەگەر کاکریە، یەزیدیە، لەگەڵ پێکهاتەکان هەموو بەخۆشی بە تێگەشتن و تەفاهم. Bizi sevindiren her bölgede çalışmalarımız var. Aynı zamanda hiç kimseyle de çatışmak içinde değiliz. Ne oradaki Türkmenlerle, ne oradaki Hristiyanlarla, ne oradaki Yezidilerle hiç kimseyle tartışma, çatışma halinde değiliz. بێگومان ئێمە زۆر جار خەڵک پێمان ئەڵێ ئێوە غەریبن بۆ ئەم وڵاتە، چونکە ئەم وڵاتە ئەکوڵێ و چەقیوە لە مەشاکیل و قەیرانی جۆراوجۆرە. ئێوە تەوەجوهتان جیاوازە، بێگومان جیاوازە و شانازیش بەو جیاوازی وەکەین و حازرین زەریبەی ئەوەش بدەین. Her daim bize diyorlar ki siz bu bölgeye garipsiniz. Siz farklı bir düşünce tarzınız var. Bu bölgeye uymazsınız diyorlar. Biz de bu farklılıklarımızla gurur duyarız. Bu farklılıklarımızdan vazgeçmeyiz. ئێمە وازانین کە حەزاری ئینسانی، شارستانەتی ئینسانی بە ئینسانگەرایی و ئینسان بکەیتە سەنتەر و خزمەتی ئینسان بە تێگەشتنی ئێمە بە ئیمان تەبعەن ئەگەینە هەر نەتیجەیەک و ئەگەینە هەر مافێک کە لە دەست دراوە و ئەگەینە ڕاماڵینی هەر فەسادێک کە هەیە، بە غەیری ئەوە ئاسان نییە. Elimizdekileri geri alabilmek için insanı ve imanı merkez kılmamız lazım. Bu bağlamda tüm fesatlara karşı çıkabiliriz. ستەمی قەومی بە تەعەسوبی قەومی لا ناچێ. Milliyetçilik hükümetleri, milliyetçilik partilerle, milliyetçilik çalışmalarıyla ortada kaldırılmaz. ستەمی تائیفی بە تەعەسوبی تائیفی لا ناچێ. Taifiyet sistemi taassupla ortada kaldırılmaz. ستەمی چینایەتی و فەقیر و دەوڵەمەند و ئەو گرفتە ئیقتصادی و مەعیشیانە بە تەعەسوب و شەڕە نەفسیەکان تێک لا ناچێ. Zengin fakir tabakaları taassubi kızgın kavgalarla ortada kaldırılmaz. ئەبێ بگەڕێینەوە بۆ ئەو تەعالیمانەی لای خواوە بۆمان هاتووە کە ئینسانەکان هەموو سەواسیەکە ئەسنان المشت وەکو دانی شانەوان هەموو و هەموو بەنی ئادەمن و باشترینیان ئەوەیە کە لای خوا باش بێ کە ئەویش خوا خۆی ئەزانێ. کەس لە کەسی تر باڵاتر نییە و بۆی نییە بیچەوسێنێتەوە. Allah'ın kitabına dönmemiz lazım. Hiçbir insan, hiçbir kul arasında bir yükseklik, aşağılık yoktur. İlla ki bir takvadadır bu. Hepimiz Adem'den geldiğimizi hatırlamamız gerekiyor. بۆیە ئێمە لەو شەڕە سیاسیانەی کە هەیە لە ئەحزابەکان و قەیرانی شەڕیان هەیە، شەڕی ناوخۆوانە، ئێمە هیچ کاتێ بەشێک نەبووین لە شەڕ، هەمیشە بەشێک بوون لە حەل و ئاشتی. Bundan dolayı bölgemizdeki siyasi partilerin aralarındaki kavgaya hiçbir zaman kavganın içinde yer almadık. Her daim biz onların arasındaki barış elçisi olmuştuk. و هەمیشە قەناعەتمان وا بووە گرفتەکان بە عونف و بە توندی چارەسەر نابن. Her zaman şöyle düşündük, sıkıntı ve sorunlarımız radikallı bir şekilde çözülmez. و دژی تەکفیر بووین کە نەخۆشیێکی گەورەیە لەناو بەناو ئیسلامیەکانە هەیە. Tekfir etmek sorunun karşınız, yani o sorun İslami cemaatlerin içinde bir sorun, biz o soruna karşıyız. و دژی تەخوین بووین کە ئەویش نەخۆشیێکی ترە کە بە خائینکردنی بەرامبەرەکان. Karşımızdakilere. هەر مادام لەگەڵ خۆت نەبێ ئیتر خائینە. Karşımızdakiler bizimle olmadıkları sürece onlara siz hainsiniz demekten de uzak durduk. زیاتر ئەوە نەخۆشی لایکەکانە. Onlar daha fazla layıkların sorunudur. ئێمە ئەڵێن ئینسان مەعسوم نییە، ئەکرێ خەتا بکا و هەڵە بکا، بەڵام گرنگە کە ئینسانەکان پێکەوە دەست بەنە دەستی یەک بۆ خزمەتکردن، بۆ ڕاماڵینی ناخۆشیەکان. İnsan kesinlikle masum değildir, yanlış yapar. Ancak bu yanlışları çözmek için el ele vermemiz lazım. Birlikte bu yanlışları düzeltmemiz lazım. من ئەو مقدمەیە بە کافی ئەبینم بۆ ئەوەی بەڕێزان ئەگەر پرسیاریان بێ یا شتێک حەز بکەن بیزانن لە منەوە. Bu girişi yeterli buldum ben. Eğer bundan sonraki zamanımızı sizin sorulara bırakalım. Eğer varsa bir sorunuz, tekrar teşekkürlerimi iletmek isterim. Buyurun. Evet, ben Irak İslam Birliği Partisi Genel Başkanı değil mi efendim? Kürdistan İslami Birlik Kürdistan. Partisi evet. Şimdi son seçimlere de katıldık diye söyledi Genel Başkanım herhalde. Şu anda parlamentoda yani Irak'ta oluşan parlamentoda yer almadılar. Aldılar. Aldınız mı? Evet. Hükümette yer Hükümette yer almadınız. Yani milletvekili sayınız oldu ve şu anda parlamentodasınız. Ben bir şeyi merak ediyorum. Yani Irak'ta eee, bir sürü kavim yaşıyor. Orada işte Şiisi, efendime söyleyeyim Yezidisi, Türkmeni, Kürdü iç içe yaşıyorlar. Biraz önce Sayın Genel Başkan dedi ki biz herkesle barışık olmaya çalışıyoruz. Herkese mesafeli duruyoruz. Herkese de yani görüşüne saygı duyuyoruz gibi bir şey söyledi Genel Başkan. Yani şimdi ben yapmış olduğum işle ilgili yani dernek başkanıyım şu anda Osmanlı Türkmenleri diye biraz önce de söylemiştim. Bölgede bir sürü Türkmen kardeşimiz de yaşıyor ve iç içesiniz. Zannediyorum sizin bölgenizde fazla yok ama şimdi biz Türkmenleri çok o bölgede nerede olduğunu aslında bilmiyorduk ama şimdi anladık ki Musul, Kerkük o bölgede ve özellikle de şu anda Ankara ve Türkiye'de yaşayan Türkmenlerin Telafer bölgesinden Türkiye'ye geçtiklerini tabii iç savaş nedeniyle orada katledilen edildi. İşte demin Genel Başkan'ın söylediği gibi oradaki terör örgütleri tarafından projenin bir parçasıydı, yok edilmesi gerekiyordu ve bunlara zulmü yaptılar ve geçecekleri noktada Türkiye'ydi, Türkiye'ye geldiler. Biz onu gördük burada ve şu anda bizim de 15-20 bine yakın. Yani son Yok, son cümleyi söylemeden tercüme edemem. Ha, toparlı. toparlayacağım. Valla کوی نەکاتەوە ناتوانم بڵێم چونکە هێشتا قەسەکەی نەوتووە. Soruyu biraz kısa. Evet. Yani ben şeyi merak ediyorum. Şimdi Kürtlerle Kürdistan İslam Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Genel Başkanım, Türkmenlerle diyaloğunuzu yani bunlar Sünni ağırlıkta olan bir kavim oradaki. Diyaloğunuz nasıl? Ne aşamada? Ne aşamada yani ya da bunlar orada katledilirken siz neden yanında durmadınız? Onu merak ediyorum ben. مامۆستا پێشەکیەکی زۆر درێژی باس کرد کە ئەم بەرپرسی تورکەکانی عوسمانیە و بە تایبەتی لەگەڵ لەسەر ئەو تورکمانانەی ناوچەی عێراق کە هاتوون بۆ تورکیا لەگەڵ ئەوانە يعني خەریکە. شيء تركماني عثماني تورکەکانی عوسمانی. أخي يعني شيء. Öncelikle şey soruyoruz ha. Osmanlı Türkleri ne anlama geliyor diyor yani. Türkmenleri, Türkmen. yani sonuçta Türkmen oradaki malum Türkmenler Osmanlı'nın oraya yerleştirdikçe bizim soydaşlarımız. Ale o Ne taze. He. Yani Osmanlı Üstad Osmanlı'yı Osmanlı olarak duymuş. Böyle Hayır değil, farklı. değil, değil. Yani Malum ha. derneğin adı o ama yani sonuç itibariyle Osmanlı Devleti'nin oraya yerleştirdiği işte o bölgede de Türkmenlerin Ben cevabını şöyle söyleyeyim. O bu şey diyor ki Osmanlı'nın içerisinde yaşayan Türkmenlerin derneği. O Ale şekilde o tercüme ettim. ئەو تورکمانانەی کە لە چوارچێوەی عوسمانیا ژیاون ڕێکخرای ئەو. ما جاء عالم إسلامي وتان أوروبا وتا نزيك هم لجهة عثمانية Diyor ki batıdan doğuya hepimiz Osmanlı'nın içindeydik. Ben 500 tercüme. سال حكم عالم إسلامي كله 500 yıl. مامۆستا پرسیارەکەی لێرەیە ئەڵێ ئێوە جەنابتان وەکو یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان ئەڵێن لەگەڵ هەموو لایەنەکانە بینمان لە باشی هەیە. کاتێک کە تورکمانەکانی تەلعفەر و ئەو ناوچانە قەتڵ و عامەکران و ئەنێران بۆ تورکیا بەپێی پلانێک ئەم ئەڵێ کە بەپێی پلانێک وا بووە کە ئەبێ تورکمانەکان لەوێ نەمێنن بگەڕێنەوە بۆ تورکیا کە خاک و ئاوی خۆیانە. جەنابتان هەڵوێستان لەسەر ئەو قەتڵ و عامانە چی بۆ وەکو یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان؟ بێگومان ئەوە ئەبێ لە تورکمانەکان پرسیەوە بکە ئەو کاکە مستەفا ئەزانەیە کە ئێمە لە ئەوەڵ تا ئاخر لەگەڵ برانی تورکمان بینمان باش بووە، موقفمان هەمیشە ئیجابی بوو. ئەو جزئیەتە باسی تەلعفەر بەشێکە لە مەسلەی داعش و مەسلەی شارێکی وەکو مووسڵ کاول کرا، شارێکی وەکو ئەمبار کاول کرا، ئەو ڕومادی. یعنی مەوزوعەکە مەشروعێکی ترە، ئەوە مەشروعێکی ترە کە دەستی زۆر کەسی تەرەفی تایە بۆ کاولکردن و تەهجیر و تەرحیلان. یعنی تەنها باس مەخصوص نییە بە تورکمان و بەڕێی من، لەبەرەوە ئێمە هەڵوێستمان لە برایانی تورکمان هەمیشە ئیجابی بووە و تەسەورمان وایە کە تورکمان مکەوینێکی ئەساسی گەلی کوردستانە، جارێ محیطی ئیقلیم، ئینجا مکەوینێکی ئەساسی عێراقیشە و لە کوردستانە دووهەم میللەتە. لە عێراقا سێهەمە، ئەبێ مافی خۆی بۆ دیاری بکرێ. ئەوە بڵێن بەشی. Öncelikle Üstad buyuruyor ki bu soruyu Türkmenlere sormak lazım. Mustafa Bey de belki oradan Türkmen olduğu için diyor ki biz her daim oradaki Türkmenlerin yanında olmuşuz. Kesinlikle aramızda hiçbir sorun yok ama o bahsettiğiniz Tel ya da o bölgenin sorunu IŞİD sorunun yani IŞİD planının bir parçasıdır. Sadece oraya mahsus bir şey değil. Koskoca Musul gibi bir şehir yıkılıyor, yakılıyor. Bunun için ama şöyle söyleyeyim, bizim düşüncelerimize göre Türkmenler Kürdistan'ın ikinci büyük milleti, İran üçüncü büyük milleti, kesinlikle olmazsa İran olmazsa olmazlarındandır Türkmenler. ئەمما خەباتی برایانی تورکمان بۆ گەیشتن بە ئامانجەکانیان من ملاحەزەم لەسەری هەیە، وەکو چۆن لەسەر کوردەکانیش هەیە و لەسەر خەڵکی تریش هەیە. تەشەتت بۆتە سیمای هەموو لایەکمان بەداخەوە، هەم کوردەکە متەفەڕیقە، هەم تورکمان متەفەڕیقە، سوننە متەفەڕیقە، شیعە يعني الرقم مامۆستا. تەشەتت یعنی پارچە پارچە. پارچە پارچە. لەبەرەوە تورکمان لە پارچە پارچەبوونیە زەرەری زۆری کردو، چونکە ئەو کە پارچە بوو کەمە ئەم تۆزێکیە بە ئەو ڕایکێشێ ئەو ڕایکێشێ، بە نەتیجە هەدەفەکە تحقیق نابێت. Kürtlerin mücadelesi üzerinde bazı fikir ya da bazı eleştirilerimiz olduğu gibi Türkmenlerin oradaki mücadeleleri üzerinde de eleştirilerimiz vardı. Bizim en büyük sorunlarımız parça parçalık sorunumuzdur. Onlar da orada parçalanmış durumdalar. İstedikleri gibi bu parçayı alıp o parçayı kullanırlar. Bunun için o bölgede böyle bir sorun var. نەخۆشیم هەموو ئومەتی ئیسلامیە، بەڵام لە عێراقا زۆر وازحە. Bütün ümmetin sorunudur bu sorun ama Irak'ta daha öne çıkmış. بەڵام ئەوە لە حەقانیەتی قەزیەکە کەم ناکە. Ama bu davanın haklılığından eksilmez yani. Bu davanın haklı olmadığını göstermez. Buyurun. Başkanımıza hoş geldin diye. Bakır ben, ben isterim. 91 yılında başlayan birinci Körfez operasyonu ile Irak üzerinden konuşuyorum. Daha sonra bu Suriye, Libya, Mısır olarak genişledi. Yani 91 yılında Amerika tabiri caizse elini kolunu sallayarak bütün Irak'ı işgal etti. Ve Irak'ta da bu anlamda çok ciddi bir direniş sergilendi. Yani ordu imha edildi, ordu bile mücadele etti Irak'ta. Bugün geldiğimiz 2018 yılı itibariyle Irak'ın bütünüyle ilgili konuşuyorum. Yani Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler İsrail değil. Irak'ta yaşayan bütün insanlar için. Irak'ta şu soruyu kendilerine soruyorlar mı? Biz ne yaptık da bu başımıza geldi? Veya da biz ne yapmadık da bu sıkıntıları çekiyoruz? Tamam. Bu birinci soru. Birinci soru. İkinci soru akabinde soruyor. Tamam. مامۆستا ئەڵێ معلومی جەنابتانە لە ساڵ 1991 و شەڕی خلیجە ئەڵێ ئەگەر تعبیری جایز بێ ئەمریکیەکان بە قۆڵی ئیسراحەت و بەویستی خۆیان و چۆن ویستیان هاتن کوردستان یا عراقم باسی عراق بە گشتیەکەم ئیستعماری عراقیان کرد. لەوێ هیچ معارەزەیەک لەلایەن جەیشەوە نەبینرا، لەلایەن خەڵکی عراق و بەرامبەر ئەمە نەبینرا. ئێستا هاتوونەتە ساڵی دوایەوە دەستی پێکرد سووریا و میسر و یەکێک، ئێستا گەیشتوونەتە ساڵی 2018. ئایا عراقیەکان ئێوە جەنابتان وەکو کورد و تورک و عەرەب و هەمووی ئەم پرسیارەتان لە خۆتان کردو ئایا ئێمە چی غەڵەتێکمان کردو و گەیشتین بەم ڕۆژە، یان چی پێویست بوو بیکەین و نەمان کردو گەیشتین بەم ڕۆژە؟ ئەڵێ ئێمە پرسیاری یەکەم. پرسیارەکەم birinci soruyu cevaplayıp öyle mi ikinci? Tamam. Tamam. بێگومان قەدەری ئەو میللەتانە ئەوەیە کە لە ژێر ڕژێمی دیکتاتۆر و زاڵمە ئەچەوسێتەوە، چ عێراق و ئەو وەختە و چ دەوڵەتەکانی تریش. لەبەرەوە ئەو استبداد یعنی دیکتاتۆریەت و ستەمکاری دەستی ئیحتلالی گرت هێنایە ژوتنەوە. Bölgedeki halkın kaderi mazlumluktu. O bölgeye o zalimleri getiren halk olmadı. O bölgeye zalimleri getiren yerel zalimlerdi. Yani orada bir zalim varmış. O kendi eliyle dışarıdaki zalimleri çekip getirmiş. لەبەرەوە ڕژێمی بەعس و سەدام خۆی بەشێک بوو لە لوعبەکە، بەشێک بوو لە یاری. داگیرکردنی عێراق لە شەڕی لەگەڵ ئێران کرد، شەڕی لەگەڵ کوێت کرد، خۆی بەهانی دا بە دەستی ئەجنەبیەوە کە بێتە مەنتقەکە. سەدام. لەبەرئەوە شتەکە وەکو بڵی تەسەلسولەکەی تەبیعەتی وابوو. میللەتی عێراق ناچار بوو بۆ نەجات بوون لە دەستی لە دەستی سەدام پەنا بۆ هەموو شتێ ببا کە تەوان لەبەر دەرگاش ئەمریکا و تەحالوفی دەوڵەتان وەستابوون دەستیان خستە ناو دەستی میللەت معارەزەی عێراقی و ئیحتیلالی عێراق دروست بوو. Saddam ve Baas rejimi bu oyunun kendileri bu oyunun Irak'ı sömürme oyunun bir parçasıydılar. O kadar milletlerini ezmişlerdi ki o bölgede sadece Saddam ve Baas rejiminden kurtulmak için millet elinden geleni yapıyordu. Milletin kapısından da ilk duran Amerika olduğu için millet de onlara sarıldı. İkinci sorumuz var. ئەڵێ دووەم پرسیارتان بە؟ Buyurun buyurun. Öyle mi? İkinci sorum şey söyledi başkan. Biz silahlı mücadele vermiyoruz dedi. Diyalogtan yanayız. Arada ortada hakemlikler de yapıyoruz bu anlamda ihtilaflı gruplar arasında. Yani İslam dünyasında en çok ihtiyaç olduğu bir tavırdır bu. Bunun karşılığını Irak'ta ne kadar alabiliyorsunuz? مامۆستا ئەڵێ ئێوە فەرمووتان کە ئێمە سیلاحمان نییە بەس خەریکی سوڵحین، ئەمە شتێکە کە هەموو عالەمی ئیسلامی ئێستا پێویستی بەم هەڵوێستەی ئێوەیە. ئەی ئێوە جەنابتان دەرئەنجامی ئێمە ئێوە بڵێن مقابلی ئێمە چیتان وەرگرێت لە خەڵکی عێراق؟ یعنی دەرئەنجامی ئێمە خەڵکی عێراق چییە؟ عێراق خەڵکی خۆمان على الأقل. بەڵێ بێگومان خەڵکی ئێمە موبتەلایە، وتمان لە ئەزمە و قەیرانە ئەژی، زمان بۆتە زمانی قووە، زمان بۆتە زمانی دەسەڵات. Mesela Kuzey Irak İslam Birliği Partisi şeklinde değil de neden sadece Kürtlere hitap ediyorsunuz? Veyahut da sadece Kürtlerden mi oy talep ediyorsunuz? Onların diğer unsurların, etnik unsurların yaklaşımı nedir? Bunu مامۆستا ئەڵێ بۆچی بە ناوی باکووری عێراقەوە نیە، بۆچی بە ناوی کوردستانەوە؟ بەس دەنگی کوردەکانتان پێویستە و یاتانێ بەس خزمەتی کوردەکان بکەن؟ نا جارێ ناو هن نییە، تەعبیرە لە شوێن. کوردستان یانی نیشتیمان، یانی ئەو نیشتیمانەی کە زۆرترینی کوردە، تاوان تورکمانی تایە، مەسیحی تایە، ئەنوا عەرەبی تایە. بەڵام مەنتقەکە لە دێر زەمانە پێ ئەوتێ کوردستان، چۆن ئەوە پاکستان و ئەوە ئەفغانستان و ئەوە وای پێوت، ئێرە پێ ئەڵێن تورکیا، یعنی ناوە. مانای ئەوە نییە تەنها کوردی تایە، کورد جیایە، کوردستان جیایە. ئێمە ئیتحادی ئیسلامی کوردستانین، نە ئیتحادی ئیسلامی کوردی. Yerle ilgili, kelimeyle ilgili biraz şey var. Hocam bak, cevap veriyorsun. Evet, buyurun. Yerle ilgili sıkıntı var. Şimdi orada biz İslami Birlik Kürtleri değil, İslami Birlik Kürdistan. Mesela Pakistan, mesela Türkiye. Yani Kürdistan kelimesi Kürtlerin yaşadığı bölge değil. Bir bölgenin ismi, o bölgede Türkmen de yaşıyor, Kürt de yaşıyor, Arap da yaşıyor. Yani bir bölgeye hitap ediyor. Bir milleti değil. Ben bir soru sormak istiyorum. Buyurun. Şimdi biz Selahattin Bey'i çok seviyoruz. Kürdistan'ın Erbakan diye hitap ediyoruz orada. İhvan hareketinin kutsi değerlerinden sayıyoruz Selahattin Bey'i. Özellikle İran sınırında olan Süleymaniye gibi bir yerde, İran'ın etkisiyle Şiileşmiş ve manevi değerleri yok etmeye yönelik harap edilmiş ve harabe olan bir yeri yeniden inşa etmeyle uğraştığını gözümüzle gördük orada. Gerek STK çalışmalarıyla, gerek gençlerin dernek çatısı altında tekrar maneviyat kazandılar. Bu görevleri yaparken biz çok tebrik ettik. Amerikan ve İsrail'in de Erbil gibi yerlerde maneviyat bitirdiğini de gördük. Peki Türkiye'nin sınırında olan Zaho ve Dohuk'ta da Türkiye'den gelen bir zarar tespit edilmiş mi? Ya da Türkiye'nin bir artısı olmuş mu? Ya da bu konuda Türkiye'den bir beklentisi var mı? ئەڵێ ئێمە جەنابی مامۆستامان بینی لەوێ، ئێمە جەنابی مامۆستامان خۆشەوێ، وەکو نەجمەدین ئەربەکانی کوردستان و عراق سەیریەکەین و ناوی ئەهێنین. ئێمە بە چاوی خۆمان شاهید بووین کە پارتەکە و حیزبەکەی جەنابی مامۆستا لە سلێمانی سەر ڕای هەموو ئەو فەسادەی کە ئێران بۆ شیعەتی و ئەمریکا بۆ فەساد هێناوێتی، ئەمان هێشتویانە مەعنەویاتی ناوچەکە بە پێوە بۆسێت و دووبارە زیینوی بکەنەوە. و بە هەمان شێوە بەداخۆ بینیمان کە ئیسرائیل و ئەمریکا مەعنەویەت و شعوریان تەواو لە هەولێرا کوشتووە و نەیان هێشتووە. ئایا سەبارەت بە دهۆک و زاخۆ کە لەسەر سنووری تورکیان، تورکیا زەرەرێکی هەبوو بۆ ئەم حدودە یاخود باشێکی هەبوو بۆ ئەم ناوچانی کە نزیکن لە تورکیا؟ بێگومان ئەسڵەوەیە باشی ببێ، چونکە دراوسێن و جیران، حەق الجاری علی الجار. بەڵام چونکە مشکلاتێک هەیە لەسەر حدودەکە، ڕەنگە وەکو پێویست نەبوو بێ، جاروباریش قەسە بووە و شت بووە کە نەخوازراوە. بەڵام لە ڕووی اقتصادی و تەسەورم وایە دهۆک و زاخۆوانە زۆر باش بووە بۆ لە تورکیا استفادەی کردووە. مەوزوعەکە منظومەیەکە، نابێ جیای بکەینەوە. منظومەکە ئەوەیە تورکیا دراوسێی عێراقە، دراوسێی ئیقلیمی کوردستانە و پێکەوە مەسالحیان هەیە، پێکەوە مەبادی ئوخوەی ئیمانی و ئیخوەی ئومەتی ئیسلامیمان هەیە، پێکەوە بووین هەزارەیەک 500 ساڵ پێکەوە بینا کراوە. علەمای کورد و علەمای تورکیا و تورک و علەمای فارسی و موسڵمانان، یعنی بەگشتی عەرەب و پێکەوە بینای ئەو هەزارە و شارستانیە کراوە. ئێستا کە سایکسپیکۆ بەش بەشی کردین و ئەوانە، حەق نییە بەڕاستی ئێمە نەفسیەنیش بەش ببین، حەق نییە، حەق وایە ئەو برایەتی ئەحیا بکەین و چەندە ممکنە. لەبەرەوە ئەو گرفتاریانەی کە ئشارەم کرد لە مقدمە بە بۆنەی تەعەسوب و ڕەگەزپەرستیەکانەوە دروستە بێ، ئیتر ڕەگەزپەرستی قەومی بێ یا تائیفی بێ یا دینی بێ خراپە. تەعەسوب بینای ئینسان ناکە، بینای ئینسان ئەڕوخێنێ. Üstad buyuruyor ki normalde aslı olan faydalarının, artılarının olması gerekiyor. Çünkü sonuçta biz iki tane komşuyuz. Komşu komşu üzerinde hakkı vardır. Ama bazı zamanlarda istenmeyen bazı bombalamalar olmuş. Sınır olduğu için o bölge. Ama ekonomi olarak olaya baktığımızda o bölge çok faydalanmış Türkiye'den sınır olduğu. Nu, ama bunun bir ayrımını yapmamamız lazım. Bir bütün ele almamız lazım. Türkiye, İran bir komşusu, Kuzey Irak, Kürdistan eyaletinin bir komşusudur ve bu komşuluk da yeni değil ya da eski 500 yıl bu iki millet bir araya birlikte aynı toprakta yaşamışlar. Bunun için artılarının daha fazla daha çok olması lazım. Yani vaktiniz varsa ben de bir soru sorayım. Çok hızlı bir şekilde sor da kısa olsun. Yani, Tamam hocam buyurun. Sorduğunun onda biri kadar sorayım. Tamam. Şimdi en büyük kötülük nifaktır. En çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyulan zamanlarda bile bu nifak tohumu hiç istemeseniz de kendiliğinden yetişir. Ama bizim, benim başkandan söyledikten aldığım şey iyilik tohumları ekmektir. Birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ancak böyle ulaşılır. Ama bu da zor yetişir. Ama güzeldir. Ben böyle anlıyorum. Anladım. Şimdi burada da... Bunu bir tercüme edeyim de. Ha, مامۆستا ئەڵێ نیفاق گەورەترین کێشە و مصیبەتی ئەم ناوچەیە بەڕاستی زۆر ئاسانیش دروستە بێت لە خۆی ناوچەیە. هەر بە عومری نیفاق کێشەی ئینسانە. Diyor ki insanın tarihi boyunca nifak vardır. Münafıklık vardır. جا ئەڵێ ئاسانیشە. بەس بەڕاستی ئەوەی تێگەیشتم لە قسەی مامۆستاوە ناشتنی تۆی برایەتی زەرورە. ئەم تۆ قورسە بەس بەخوا جوانیشە کە ئەڕۆ دروستە بێ زۆر شتێکی جوانە. گوڵە گوڵ لە ناو دڕکا دروستە. Diyor ki güldür o yetişen diktiğin şey o güzellik çok. Buyurun ikinci Evet, kısmı. Yani iyilik tohumu ama zor İyilik yetişir. tohumu, aynen. Ama güzeldir yani. Evet, o da Şu an. Şimdi Sayın Başkan dedi ki bizim kendimize has bir Kürtçülüğümüz öyle mi? Yanlış Evet. anlıyorsam. Evet evet Mezhepçiliğimiz evet. ve milliyetçiliğimiz vardır. Yanlış mı? Evet doğrudur doğrudur. Bunu Allah-u Alem ayrıştırmak manasında değil, Evet. birleştirmekle ilgili bir özel şeylerden bahsetti. Bunu birazcık daha açarsa nasıl açar? مامۆستا جەنابتان هەم فەرموودان کە ئێمە کوردایەتێکی تایبەت بە خۆمان و سونیەتێکی تایبەت بە خۆمان هەیە. ئەڵێ من دڵنیا مامۆستا بۆ مەبەستی بۆ یەکگرتن باسی کردو نەک ئەوەی بڵێ جیابینەوە ئێمە کوردین و ئەوە. جا ئەڵێ ئەم یەک تۆزان بۆ بکاتەوە شەرحێکی بچوو. نا، خۆی ئێمە ئەبێ واقعی بی. واقعیەت ئەوەیە میللەتی ئێمە وەکو کورد لە عێراقا ئەنفالمان کراوە. ئەنفال ئەزانن یعنی چی؟ 182,000 ئینسان یەخسیر کراوە، براوە لەو جنوبە کوژراوە یا هین کراوە، بزر کراوە، زینە بەچاڵ کراوە. Gerçekçi olmak lazım. Biz Kürt milleti olarak orada enfali gördük. Bilmiyorum enfali biliyor musun ne demek olduğunu? Enfal 182 bin kişimizin Kuzey Irak'ta o bölgede alınmış ve Arap ülkelerine götürülmüş ve bir daha bunların gelmemesi demek. هەڵەبجە قەسف کراوە، قەسفی کیمیاوی 5000 شەهیدی داوە، جگە لە 10,000 بریندار کە ئێستاش بریندارەکان بازیشیان ماوە. Halepçe kimyasal bombalamanı görmüş. 5000 kişi yarım saatte şehit olmuş. 10.000 kişi hala yaralı. طبعا لە مقابلی واقعێکی واوە تۆ کەسوکارت تووشی زەحمەتێکی وا بوو بێت، تۆ منطقیتیان نییە کە باز بێ بەسەر ئەما و قسەی فەنتازی بکەی، قسەی ئەوە یعنی منطقی نییە. لەبەرەوە دیفاع لە مەزلومیەتی میللەتی خۆمان بە دینداری ئەزانین. Bunu atlamak ve fantazi cümleler kurmakın bir anlamı, bir mantığı yok. Biz kendi milletimizin mazlumluğunu, yani mazlumluğunu yardım olma, yani bir mazlum bir milletimiz var, onları yardım etmek, bunu çözmeyi dindarlık olarak, dini görev olarak görüyoruz. Peki nasıl? بۆ گێڕانەوەی حەق نەبوو ئەوەی حەقی بەرامبەر تەجاوز بکەی بفوتێنی. Biz bu milletin hakkını geri almak için, yoksa öbür hakkını başka milletlerin hakkına girmek için değil bu mesele. ئەوەی کە ئێمە دژینی و پێمان ناخۆشە و خراپە و زەرەرمەندە ڕەگەزپەرستیە، تەعەسوبە، پێشێلکردنی مافی بەرامبەرە. ئەتر ئەو بەرامبەرە لە قەومێکی تر بێ یا لە تائیفێکی تر بێ یا لە دینێکی تر بێ، پێشێلی مافەکەی بکەی، خەتاباری دینیان خەتاباری، یعنی لای خوا خەتاباری، و دیفاعش لە حەق بکەی، حەقی کەسوکاری خۆت کە ئەقربون ئەولا بالمعروف. Bizim Nefret ettiğimiz, istemediğimiz şey de milliyetçiliktir. Milliyetçilik de nasıl? Kendi başkalarının hakkını almak, başkalarını ezmek. Biz bunu istemiyoruz. Yoksa kendi akraba ve çevremizdeki insanların hakkını geri almak için biz bir ilahi görev olarak görüyoruz bu meseleyi. ئەو تەعەسوبە ئەو ئینسان کوێرەکە کابرا لە قەومی خۆیەتی ئەگەر خراپە ئەگەر چاکە وەکو یەک هەر ئەبێ ئەبێ چاک ینی خۆشێوێ ئەوە نابێت چاک خۆش چاکت خۆشەوێ لە هەر قەومێک بوو خراپت خۆش ناوێ لە هەر قەومێک بوو ئەوە. Milliyetçilikten nefret ederiz ki insanı kör eder. Aynı milletinden kötü olsa bile ister. Başka milletten de iyi olsa istemez. Biz böyle bir şey istemiyoruz. İyi insan hangi millette olursa iyidir. Kötü insan kendi milletimizde olsa bile kötüdür. Evet, Allah razı olsun. Ben çok iyi anlayabildiğimi düşünüyorum. İnşallah başkaları da daha iyi anlar. Ben şu açıdan da çok daha iyi anlayabilirim o Enfal'de. Ben Kuzey Kafkasya'dan sürgün ve soykırıma uğrayıp Osmanlı'nın bütün coğrafyasına dağılmış bir halkın evladıyım. Bir ümmetin parçasıyım. Yani Türkiye'de de, Balkanlar'da da, Suriye'de, Ürdün'de bulunan Çerkezlerin bir üyesiyim. Bir bireyim. Onun için ben o zulümleri gayet iyi ئەڵێ anlarım. هەستم کرد کە زۆر زۆر باش تێگەیشتیم هیوا وایە ئەوانیش تێگەیشت بێتن چونکە من لە باکووری قەفقاسیاوەیەم کە دابەش بووین هەمومان بەسەر دەوڵەتی عوسمانیا بەداخەوە لەم دابەش بوون و زوڵمەی کە بەسەر جەنابتان هاتوو زۆر زۆر باش تێگەم. نا لە وەخت زمانی عوسمانیا یەک بووین کوردیش وابوو ئەوانیش وابوون بەس دوای عوسمانی دابەش بوو. Osmanlı'da hepimiz birdik. Siz de oradan biz de buradan ama işte Osmanlı'dan sonra böyle dağıldık. جا ئەوە ئێستا خەڵک باسی عوسمانیە کە نەزانم هەر کەس لەوانەیە بە قیرائەیەک خۆی هەیە کەسێک باسی عوسمانی بکە وابزانێت تورکچێتیەکە ئەوە هەڵەیە. Osmanlı meselesine de gelince yani herkesin farklı bir görüşü vardır ama Osmanlı'yı bir Türkçülük olarak öne çıkartmakla birileri bunu yaparsa çok kötü yapar. زمانی عوسمانی ملت ئومەتی ئیسلام یەکپارچە بوو تەقسیم نەبوو بوو بەم شکلە کە ئێستا ئەیبینین ئێستا ئێمە ئەوەمان لە دەست دەرچووە. Osmanlı döneminde millet, ümmet bir parçaydı sadece. Bizim şimdi kaybettiğimiz o birlikti. Şimdi ise o Osmanlı devleti parçalanmış. بێگومان خۆ ئێمە ناڵێن مەعسوم بوون سەلاطینی عوسمانی مەعسوم بوون بەڵام ئەو قسمەتیان زۆر فەرقی هەیە لەگەڵ ئەمەی کە ئێستا ئەیبینین ئێمە پارچە پارچە بووین بەسەر ئەم جوغرافیا مستەناعی کە دروست کراوە. Masum olduğunu da söylemiyoruz zaten. Osmanlı'nın başından sonuna kadar masumdur demiyoruz ama çok bir farkı var. Günümüzdeki durumla Osmanlı'daki durumun çok farkı var. بۆیە تورکیا یعنی مەسئولیەتێکی گەورە ڕووی تێکا چونکە ئینتظارێکی گەورە هەیە لەسەر تورکیا. Çok büyük yükümlülük Türkiye'yi bekliyor. Çünkü Türkiye'den çok şey bekleniyor. تورکیا لە شەنیا هەیە ئەتوانێ ماڵی مسلمانان کۆ بکات. Türkiye'nin kudretinde Müslümanları bir araya getirmek kuvveti, kudreti vardır. ئێمە لەم ڕۆژانە لە کۆنگرەی عولەمای مسلمانان لە ئەستەنبوڵ بووین 1200-300 کەس عولەما لە هەموو عالەمی ئیسلامی هاتبوون. زۆر تەبیعی کە پێکەوە مداوەلەی وەزعی مسلمانانیان کرد. یعنی تورکیا و ئەستەنبوڵ ئەتوانێ ئومەت کۆ بکاتەوە. Biz 2-3 gün önce Dünya Alimler Birliği'nin konferansına katıldık. 1000'in üzerinde dünyadan alim gelmişti oraya. Çok rahat bir şekilde orada sorunlarımızı tartıştık, çözüm aradık. Bundan dolayı İstanbul.